aza magnano hoe niany zany azo lala misy volany mahazo 10 millions d'ariary par mois de omandrak'izay izy ty non ozy izy hianatra ny mamako zay aza vola koa mba tsy agnaty posontegna aza eritreretigny nihintegna. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Yore mandreny izy okizandry rahalarana bavidraby azo am'rex podcast miaraka amin'ny Pitaly Mahemtaly ranabavy Dokoely karakoranao ranabavy magnano mbola tsaratsika jiaby agny an-tokantragno sy ny mpagnaraka réseaux sociaux jiaby atao tsara fogna parenao anao vogno ndraiky hoe mikoragna andeha ataontsika eto hoe tsy midérange anao ndraiky non tsy midérange ça va ok za nikaiky anao edy za nikaiky anao zegny atsika zay tiako hikorokoragna zegny magnangy anao zegny sady anao koa hitako zegny anao miasa anao misy entreprise nao madinidiniky zegny hitadiavanao vola de raha amizay zegny niatire curiosité naka zegny hoe tagnatin'ny lohanaka hoe za nandiniky nagnino ma za koa volanko invité Dokoely hoe hikoragna za hoe resaka raha zegny avô resaka mamangangy zegny raha tiako andikoragnatsika tsy mampagnino anao ndraiky non tsy mampagnino za boka magnangy ka zegny izy koa mbala koragna resaka magnangy fogna tsy problème zay daty fampidiriko edy sujet io edy sujet io tsy ino voalohany fa atsika zegny hikoragna raha resaka hoe nagnino zegny anao zegny anao magnangy anao zay tsy hoe tsy azo lazaigna hoe anao ratsy hoe ko tsy azo karakory fa nagnino zegny anao tsy nandeha hoe tsy nirody tsy niaraka amin'ny papa sauce tsy niezaka hoe nanambady vazaha hoe na hoe andendafy nagnano moyen jiaby tokony nagnanaovagna zegny fa anao zegny niezaka hoe niasany hoe fo marandraigny mandeha mitaly olo tsy haiko na isaka kelera mitady vola anao niezaka nitady vola mitaly olo rangoandra marandraigny ndraiky andra tsofotro jalinao karaha zay zegny hoe anao nisafidy nagnano zegny au lieu anao tokony hoe hiaraka amin'olo misy vola zay raha koragnitsika voalohany raha mikoragnatsika faharoa amizay resaka hoe nagnino olo agnatin'ny réseaux sociaux zay koa misy namagna voabaraka zay tsika jiaby ravoravo ah ouais zegny bon daiky fampidiriko zay sujet zegny hoe nagnino zegny hoe Dokoely zegny nisafidy hoe hitady vola zegny antrehetreky hitady vola rangoandra marandraigny ndraiky andratsofotro au lieu tokony hiaraka amin'ny papa sauce na tokony hiaraka amin'ny vazaha tokony na hoe tokony hanambady vazaha na hoe raha karakaraha zegny nefa riboka ali vola miboaka malaky maro zegny hoe magnangy zegny magnano zegny nagnino anao tsy nagnano zegny fa anao nitady vola ya voalohany maloha tsara be le thème nisafidina zegny ça m'a surpris tegna tsara le sujet parce que maro be vaiavy gasy miaigna agnatin'ny doute raha magnanjany avy amina manokagna maloha tsisy maharatsy edy raha hoe hiaraka amin'olo misy vola ya tsisy maharatsy miaraka amin'ny vazaha ba oui mahazo vola sady miasa anao mbola miaraka amin'olo misy vola tsisy raha tsaratsaran'zay fa le papa sauce igny zegny fogna somary un peu grave satria qui dit papa sauce zegny égal la vadin'olo le miaraka amin'ny vadin'olo igny fogna zegny hitako tegna misy souci kely aminahagna fa le miaraka amin'ny lala misy vola miaraka amin'ny vazaha tsisy hitako maharatsy azy de question hoe nagnino na safidy niasa efa asanao mare minonao asako mare rango maraindraigny jusqu'à ndraiky 3h du matin minuit cliente na jiaby mety mahita raha zegny Dokoely mijanogna jusqu'à minuit 1h du matin nagnino koa mba niaraka amin'ny lehilahy misy vola Dokoely mba mipetraka an-tragno milatraka vola ofantragno voefa shopping mandeha voyage à Dubaï et tout ça pourquoi nagnino tsy nagnano zay nagnino safidy niasa mandeha ambanivolo mitondra artiste miambigny billet jusqu'à 4h du matin en fil vity jiaby maloto reraka tsy mihinan-kanigny chambre mbola tsy pareka indraindraiky bon ninahagna maloha izy koa resaka hasa za amin'ny réseaux sociaux ao na za amin'ny interview fa nisy edy niaraka amin'ny Jean-Luc fa izy tsy question be direct karaha nintsika ty fa za zegny agnisan'olo tegna tia magnentagna vaiavy mitady vola za tsara nandeha nivolagna hoe aza miaraka amin'olo misy vola fa za zegny magnentagna vaiavy mitady vola ino antony za fa niaigny mpianatra université zegny miaraka amin'olo misy vola fa niaignako le raha donc zegny tsy raha hoe anao tsy ary nagnano anao tsy hoe tsy ary nagnano fa nandalovana de première année deuxième année troisième année quatrième année jusqu'à cinquième année tagny zegny raha fa niaraka amin'olo misy vola izy ndraiky tsy papa sauce fa olo misy vola donc efa hay zegny hoe afa hita tamin'ny expérience à l'époque zay zegny hoe lafiratsiny anao zegny sarotro be izy misy olo hitanareo miaigny izy sur réseaux sociaux na miaigny izy amin'ny vraie vie nazy hitanao hoe
magnano voyage gauche et droite tsara magnaboaka côté négatif fa tsisy raha sarotsarotra tsisy raha ratsiratsiny ana miambigny vola amin'olo andigny fagnahofantragno doty iainana amin'izany hoe ho voaroaka amin'ny tragno zany ihany koa magnano raha tsy tiany manankory za koa tsy endy vola ana zany karaha olo eny nandeha nompo zagnahary fa karaha misy olo hafa tafitompona igny le tsy hitantsika amin'ny réseaux sociaux nefa zany raha andalovagna agnatin'izy io nefa tegna manompo olo marigna manompo olo marigna magnasary mimoe fogna zany mety tsy possible koa tsy haiko nazony azonahony hoe nisy herina lazalaza porti portata agny Dubai le minanteo magnino misy atsika gasy mandiniky hoe zay raha impossible nefa viaviaby regny efa misy misaoty 6e étage 20e mamontegna tsy zaka le raha réel amin'jay am'le raha tiako viagna amin'izany zany le gravitény le raha vita na ko tegna le tsisy fidiram-bola nefa anao tiaigny fiainagna iainan'olo misy vola nintsika zegny hoe mbola raha tsisy dikany fa mahazo hely 8 millions 10 millions tragno 3 millions lainao magnino regny le hitanao izy mandeha miboaka magnano fiainagna partout tsy aboakan'le souci azahoan'le vola agny le raha nefa antegna tamin'izany ny ataony ray aman-dreny za bôka tsy minenagna raha tsy niaignako za minenagna le raha tonga de hoe le raha réel le raha hitako le raha misy histoire vécue nintegna niny camaradintegna izy koa zegny tsy mampagnino anao zegny tsy koa ikoragna le lafiratsiny raha io fôtony marigny raha volagninao zegny mahita maro hoe tsy haiko magnangy madio agnatin'ny réseaux sociaux magnano vacances tout ça fa hoe tsisy olo hoe na tsisy tsy haiko magnangy hoe mitémoigner hoe fa ino malafiny ratsiny fiaragna amin'olo misy vola reto ino lafiratsiny hoe fiaragna amin'ny hoe papasoasy volagninao déjà olo fa manambady tsy ratsy le raha raha le raha jiaby zay misy lafiratsiny fa tiako koragnitsika koa zay ino zay le lafiratsiny le raha zay dokoely izy tepaka fa nivolovolaniko lafiratsy no za zany olieny ena zegny ohatra mba raha raiky fô tompona ray aman-dreninao na raha roa zagnahary ray aman-dreninao ana zany mbola misy 3e personne na 4e personne zegny tafitomponao or ana amin'jay zegny koa ohatra ndra hoe raiky ty tsy de tiako hitompony hogno azona lasa tafagnano asa fanompoagna zegny ena am'le olo izy igny am'jay koa tsy mafampona tafampirafy na misy telo papasosina efatra papasosina pour ino pour être sûr anao hoe ko miala araiky ty ko magnampy za miala araiky ty magnadimy araiky ty ko magnampy za lasa fa tsy vo contrôle ena zegny le raha igny am'zay après de igny am'jay zany le volaniko hoe raha firatsy no za i mahalagna aboakan'le viavy amin'ny réseaux sociaux fa maro izy ina vadimbazaha mipoera izy niany nahazo tomobily nahazo tragno mahazo ino fa souffrance ena zegny agnatin'ny raha io ao tsy ambarana nefa souffrance agnatin'izigny mona vita hanompo teny ratsy asasa vazaha reny tsy lefaka zareo misy viavy eny amin'ny tany misy zareo agny fa matoa zareo mandeha mizaha le olo afaka hanompo zare ary igny le azavana le olo intelligente na olo hoe intelligente n'olo zegny igny misy viavy izy intelligente izy magnano misakra izy mahazo vazaha izy lefaka papasosinazy tantsika hoe papasosinazy le vazaha igny donc mijanogno donc izy magnamarigny izy hoe satria tiany vazaha zegny anao monsieur montrer à l'aise ena agnatin'ny fiainagna parce que igny ny avitany micontrôler ana koa fa à l'aise ena agnatin'ny confortable zegny ena agnatin'ny le raha igny le tian'le olo magnefana parce que midépendre aminazy raha jiaby olo ty tsy maintsy agnaraka raha tiako parce que une fois ajanoko raha ty tsy vitany fiainagna tiany zany mihitsy mahatonga are tianjare mihitsy mahita le vaiavinjare le mipoera Dubai magnino magnanjosy zao fa le mahazo le intelligente amin'izy igny maro zare agnatin'izy igny mizaha le activité en parallèle mizaha le asa de miezaka zare mampandeha igny za avantsika zare aminjay après 2 ou 3 ans lasa indépendante viavy regny agny aminjay zare tegna le mahita sambagna igny aminjay le olo vo commence magniry hoe mifody vavanao jiaby raha ihany koa ngianagnano makorel tafaboaka regny zegny le zavana intelligente n'ologno intelligence n'olo amin'ny fiainagna fa le izy koa na zegny misy le olo zegny izy magnano izy io igny tsy tafijanogno legny le hitantsika à la fin hoe midepra magnano makorel jusqu'à maty hoe tsisy raha vita afatsika zay fa mizaha dépression nazy amin'ny réseaux sociaux fa tsisy raha tsy ataony mitady jombilo aty pour comblegna le vide le tsy voafeno misy vide io misy bake dikan'izay zegny bon tsika tsy mivolagna olo eto fa fiainagna zegny za tegna fiainagna zegny ke dikan'izay basy hoe agnatin'ny fagnanaovagna azo edy za tsy volanao magnano nanao maefa izy koa se raha volagninao zegny raha zegny mila siavagna limity hoe fa anao koa fa nagnano à un moment donné zegny anao fa navoatsangana raha
ajanona raha io zay karaha tsy hoe ajanona raha fa i mijanona automatique io zay tsy maintsy mijanona fo automatique fa fa tsy raha ilavanao vola tsisy raha ilagna vola anazy ary manomboko amin'igny manomboko anazy zegny indépendante vitanà le fiainana ohatra hoe na vita raha na tady volana amin'ny côté araiky igny izy igny mijanona automatique lasa izy aminjay na misy olo hafa aminjay mitady relation sérieuse amina viavy ty mahavelony tegna viavy ty tiako alaigna lasa olo jiaby aminjay tia angala vadina misy olo stable fiainana anazy peu importe nandalo sy le nivolaniko anazy zegny tegna nandalo université tsy maintsy niaraka amin'olo misy vola niantoko antegna marigny paronay na vita nagnano raha jiaby nianatra fa à un moment donné zegny anazy zegny satrotro za zeto zegny andita efatratra hoe za tsara niaraka tamin'ny lehilahy nisy vola tsy marigny zegny mavandy agnatin'ny tsaragna magnagno io raha tsy maintsy mandalo fo izy tsy maintsy andalo izy tsy voatery vadin'olo maro koa ny lehilahy misy vola fa i agnatiny anao zio tsy voatery izy boka misy olo diso be mieritreritra hoe lehilahy vadin'olo fogna le itompegna non c'est pas ça misy lehilahy koa fa izy misy vola zany izy andeha gnefana raha jiaby vice versa izy tiany na magnaja izy tiany na midépendre anazy tiany anazy zegny fiainana anazy zegny izy nefa zegny tsisy olo tiagny raha magnanjany tsisy raha tsaratsara na miaigny volanao karaha izy le volagnina zegny iny diko hely mahatonga ana miasa rango maraindregny jusqu'à andratsofotro mijanona jusqu'à minuit ijaly ohatra ny nagna maloha déjà asako tiako igny efa mipiry za miweraoera izy igny amin'ny réseaux sociaux hoe asako tiako de hitako fa finaretagna ho anazy zegny le miasa déjà le mihinagna volan'izy le tegna zegny mahazo vola anazy igny ana raha tiana atao tia hagnano vacances za magnano vacances tia andeha za mandeha hijanogno za mijanogno antegna fa zegny mandahatra raha jiaby tana zegny le vide le tsy fenona le tamin'le raha tianao atao avant karaha antegna te niaraka amin'olo misy vola ho za hagnano voyage ena tsy maintsy mangataka permission manankory za vadiko tia hagnano voyage za ze mba tia andeha hely tamatavy sa manankory satria anao fa tsy maintsy wila vola aminazy payer chambre anao payer tout et tout s'il dit non fa tsy afaka mandeha izy ko aminenagna besa za andinike tokony ohatriny ma ilainao amizegny zegny anao fa mitady andianana lasagna anao igny arabaso arabatsara nefa na ze za antegna ze zegny antegna melerany tiantegna andeha novona mandamy miasa za ze 26 tia andeha Sainte Marie za zegny mandeha tia andeha Marantsitra za ze mandeha Marantsitra andeha avion za andeha agny fa za tsy vita andeha tobile mandeha avion tegna tsisy autorisé igny zegny le milamigny amina le miasana manokagna ke dikan'zegny anao zegny mandeha mitaly route za sûr fa maro tsy haiko magnangy misy papa sauce mandalo aminao fa rango zegny hoe nandehanany entreprise nao ze ro mandeha aminao anao tsara nagniry ro fa hoe malgré anao fa mitady vola agnatiny ao volanko fa anao zay tsara nagniry situation ro zay par rapport situation anao io anao midoko io non tsara na zay misy moment tafikoragna za aby matetiky za amin'ny réseaux sociaux za misy soutenir olo koa fa hitako miasa na haiko situation nazy na misy papa sauce izy ambadiky na manankory izy koa fa hitako miasa zay mihitsy nagnanaovako à l'époque à 2022 za namorogno hagnano formation ampagnano formation tsy haiko magnangy au départ zegny idénaka zegny hoe tana za mahita le zare mahazo vola amin'ny papa sauce-njareo igny misy mahazo 2 millions d'ariary 4 millions d'ariary à l'époque à 2022 ze fa vola baka zegny za aminjay zegny nanintogno misy viavy camaradiky manambady vazaha regny zare lohaka zare andeha andafy andeha la réunion za tsy ary tandafy fa regniko fogna fiainagna akagny amin'olo le havagny hoe sarotro fiainagna agny fa anao koa fa misy asa hely afaka ataonao mba eo de miezaka zany andresy lahatra tam'izany hoe magnino mo anako ampianariko mitaly mbola anao raha formation anahy tamin'izany ampianariko mitaly volanko karegny anao tonga hagny mba tonga de mbo fa miasa anazy volanko misy moyen à Madagascar vadina mavita magnandefa vola aminao mianara magnanao vasantagna za zegny efa nahita hoe tiako zegny mahita vaiavy izy na misy lalahy misy vola miantoko azy fa mba misy raha zegny hainy d'un autre côté peu importe izy na misy olo après na tsisy olo misy raha vitany izy manokagna de nagnano namako tamin'izay nisy telo vavy zare heureusement zare jiaby efa andafy ary mankasitraka tsy hanomagna agnarana za keto haiko zare mizaha hainjare tsara zare le olo volagno zegny le olo nampanaovy formation voalohany tamin'izany de nagnano formation zare mo nisy moyen nagnefa de nianatra tegna hitako zare zagny nahe tonga taminjare le message
tonga tany zare doko heureusement tegna tsy araka nieritreritana ta Madagasikara ke fiainagna atô ke vadiky igny olo tsisy vola bisy tonga tatô azonao tsy izy a Madagasikara hitako misy vola fa izy tonga tatô ke olo sahiragna ya mba ohatra antegna Madagasikara fogna heureusement za mba nahay Italy nahay zao izy ze mba azahoako vola par raha magnanjany za aminjay zegny azare mandeha aminagna o za déjà za mo tsy mandiniky hoe ty misy papa sauce ty tsisy papa sauce am clientenagna za tsy mandiniky ze fa za zegny mila asanagna vitako tsara bien magnino fa misy le mikoragna aminagna mandray za camarade izy kofa minenagna situation na za matetiky za magnampôdy hoe tsy voatery taly fogna o za ze raha tiana na manjaitra ohatra ko resaka la mode tiana misy ny formation aby quelque feno Antananarivo mianara tiana resaka lambo la mode lambo mianara manjaitra mianara micréer raha tiana fa to voasantagnanao igny ny tegna tsara ho fotony vola io zegny tsy doko io fozo tsy doko igny malôha za rassurer certain aza magnano hoe niany zany azo lala misy volany mahazo 10 millions d'ariary par mois de ho mandrakizay izy ty non ozy izy ianatra ny mamako zay aza vola ko mba tsy agnaty posontegna aza eritreretigny hintegna na fa misy olo magname promesse na hoe anamy ezako zegny après 2 mois raha ko mbola tsy amina aza beky dépensegny aza beky eritreretigny hoe niny tegna ya na fa misy olo magname promesse anamy ezako 10 millions d'ariary par mois na mezany na mois de janvier anao zegny efa za mandiniky hoe izy ty fogna tous les mois non ana zegny afa s'attendre hoe au cas où raha ty mijano za fa misy zegny nefa zay amizay zegny tegna hoe hitako mamango zegny amitsika eto mavoaly jeune magnangy zegny ro zegny tsy afaka vitsy amindreo zegny matatra raha volagninao zay zegny hoe fa raha ty tsy mety boko raha ty tsy miprevenir anao raha ty ijano fa leraka izy ijanogno amizegny io amizegny hita hoe fiainagnanao miova amizegny ohatra tsy hita magnasinasa olo feky fiainagna amizay ravoravo mahita olo voa anao amizegny le gnany raha mandalo am réseaux sociaux ataonao mahazo raha ataonao volagnanao foro olo jiaby de bon tsy vody karaha zay fa izy ndraiky ankoatran'zegny zegny dokoely de za koa zay misy raha hafa zay tiako koragny koa eto hoe mikasiky raha mampalahelo nandalo tam réseaux sociaux tsy ino zo fa hoe misy nudité mandeha fa za tsy anogny agnaragna hoe azovy fotony zay ikoragny raha zay eto zegny tsy hoe tsika hoe andendatsa olo tsy zay fa nagnino zay le olo voabaraka zay mamparavoravo fôtsika mampamisy asambaragna atsika zegny le olo zegny voabaraka agnatin'ny Facebook zegny surtout zegny atsika préciser tsara atsika zay olo bakavaratra na olo côté zegny atsika magnano raha nagnino zegny atsika zegny tsy manakotro le barakan'olo mitovy amitsika fa tsika ravoravo grave etokony izy igny satrika jiaby inenagna tsy nahita baka antegna mavandy olo jiaby vandy za nahita za mivona zay tsy asitroko zegny tegna karaha zay ko baka antegna inenagna tsy nahita ho za mavandy le raha zegny fahitavako izy io resaka nudité izy zegny fa maro baka olo mivolagna azy karaha tsika jo zegny ivolagna atsika hoe tsy mety tsy fatao zegny hoe ray amandreny tsy maintsy nagnanatra hoe tsy fatao zegny hoe de mbola maro ary izy tsy araiky nalaza zegny fogna fa maro izy mifoity magnino de regny zegny hitako le olo zegny tiagnano ravoravo fahitavantsika izy ravoravo parce que le raha mbola tsy mandalo aminjare za zegny vo mahita raha magnandregny ndraiky nina za zegny tsy resaka ravoravo nina fa za zegny misy mettre en place le victime ataoko victime izy satria ino antony le rahana zegny tsy consentant karaha anao jo zegny izy ko anao mivolagna aminaka ana doko hely amezako 100 millions za meza nudité na meza vidéo za tegna avec feo raha jiaby amezako anao za nagniky alefako amina de igny aminjay miparitaka tsy hoe tsy olo eky andeha alahelo ohatra misy olo menagna izy baka naninanany volana raha magnanjany fa le raha mamagnanovako le olo zegny victime à chaque fois zegny le olo atokisana le olo ohatra tsika zio agnatin'ny relation sérieuse tsika roa anao tiako anao tia za atsika miaraka tsisy problème tragno manko zegny fankahita isanandro fampinagna ny manta sy ny masaka fa tsika hoe anao zay karaha raha tragno raiky zany atsika anao mandeha aminaka igny amarenao mody doko mandeha misolamba fogna ataonao agnatin'ny lavaka tragno anao fampody aminaka de une fois anao mandeha quelque part anao mandeha voyage ary tsy ndraiky tsy indroa atsika magnano izy igny ohatra par exemple ninaka magnano appel vadiko za tia agnanjay baka samy amin'ny intimité nazy anao jo raha masatisfait couple ohatra tsika miaraka raha masatisfait couple tsika roa possible tsy satisfait couple an'olo hafa possible raha hafa tadiavin'olo zegny samby amin'ny intimité nazy mato le raha atao intime fa le raha tegna mampalahelo za zegny le raha zegny efa
tsy fagnarahana voalohany anao enregistre le raha vidéo ny fagnarahana fa le tana izany mienregistre tsy ny fagnarahantsika roa tsy ny fagnarahantsika roa le raha igny amin'izay aminao atsika fa nisaraka mbola tazominao aminao fo tazomina aminaka fo le raha tsy vitany tsy haiko anao misy izy anao tsy okorafo tsy okorafo feky anao hoe misy niditen'ny fiarahana atsika igny zany eritreritry hoe nisaraka karaha olo jiaby nisaraka après amin'izay samby niaraka amin'olo samby nagnano vadiagna anazy agny za fa quelque part fa hitanao sambotra nagnaboaka rapport za agnano tragno za couple za heureuse io anao menace za baka moramora anao ndraiky vadinao fa anao apofako raha karaha zegny agny ene hitana maro olo voandran karaha zegny de igny amin'izay tsy tian'olo agnatin'ny réseaux sociaux hoe or nefa za niaraka taminao nisy izy igny de niaraka tamin'ny vadiko vaovao za de nanangotra relation zegny za zegny tsy au courant hoe i raha ty kony mbola hoisy fuite un jour viendra agny eo nananotra relation tsika koa magnano appel feagna sérieux et tout ça nintsika roa igny mbola tsy nafuitinao anao mezako ampidirika agnatin'ny contexte hely baka mbola tsy nafuitinao zegny niaraka amin'olo hafa za vita fiancé za niaraka amin'olo za fiaragnanay milamigny nagnano appel igny koa zahay de fa magnino avec le temps tsisy problème de nisaraka ko après nisaraka amin'izay le olo niarahako après anao igny amin'izay nampifoito vidéo nitoriky izy nigadra izy nisino de olo jiaby nisoutenir za de mbala eo za afa tsy matoky tegna hoe tafandiniky za sanataony eky sanakarakara igny ko za zegny efa tsy raha fa raha igny amin'izay calme de hoe mety tsisy agny za tsy evita ndena agnano so eky sanaka jiaby anao misy vidéo nakanao misy vidéo ny appelntsika regny za fa tsy evita ze za zegny efa tiano fiainako tranquille amin'izay za couple anakara jiaby mandeha milamigny na avy amin'izay anao ka tsy le raha après vidéo ny fuitigny fa le anao talohaka takany koa nampaboaka vidéo ntsika roa igny amin'izay le olo agnatin'ny réseaux sociaux zany efa tsy tia hay hoe mbola andeha agnametsiny za fogna za zegny tsy hitan'olo victime agnatin'le raha andeha agnasinasa za andeha agnino anao tsy manjary anao fa nisy raha karaha igny mbola voako anao nefa le raha mbola talohany le raha le ohatra le vidéo vonalohany talohany nino araiky niboaka le raiky niboaka izy zegny izy igny nefa olo tsy tia lala zay feky fa olo tonga de ametsigny anao olo fa anao olo fa magnanigny anao olo fa tsy manjary fiainagna anao bordel anao olo magnino patati patata olo amin'izay tsy mandiniky karakory etanagna possible za igny mahazo eritreritry amony tegna parce que jugement diaby à gauche et droite ya ma famille karakory couple anaka io olo zegny tsy se permettre hoe en place le olo fa olo tonga de fa hoe tsy solidarité féminine tsy solidarité masculine tsy sinino fa anaro olo adala anaro tsisy jery fiainagna tsy karaha io nefa maro fiainagnan'olo plus que raha karaha regny en'olo mivolagna raha karaha zegny fiainagna tsy karaha io tsy magnano karaha anao mba olo metimety anao olo misy vola anao olo karakory nino anaovagna fiainagna pervers karaha io anao olo magnino anao nankafy agnatin'izy tanao détail raha jiaby agnatin'izy igny dinin'olo na raha fa hitanao tsy tokony andia volagnin'olo choc ny regny amin'izay zegny tsy dinihin'olo hoe tonga amin'olo araiky karakory etan'le olo avy amin'izay zegny agnatin'izy amin'izay le raha tsy mazava aminaka ravoravo zegny le olo zay mahita olo voabaraka igny zay le raha nazavianao taminaka hitanao zegny fahitavako izy le raha maravoravolo hitanao izy efa misy ennui amin'ny fiainany ohatra anao zay ohatra misy olo iriny amin'ny fiainany milamigna fiainagna zegny hoe ronga beaucoup plarosy vadiny ro magnano zegny nefa fiainagna anazy tsisy raha manjary mahalagna io olo mba milamigny fiainagna magnino mandeha mitondrotondro olo à gauche et droite tanà zegny izy soit izy igny olo fa voandra karaha igny izy de olo tsy soutenir izy de izy voa amin'olo miamby amin'izay lerany tiako mba mivoa olo hafa ohatra anazy igny olo nalazalaza izy voa izy igny après amin'izay izy efa miamby nitorn'olo koa magnaraka de misy olo tiza j'aime tiza réaction magnano hoe magnano commentaire tana manafintogn'olo regny fa izy assure izy ko ohatra ndra olo mananjanaka managna famille managna nabavy managna nino tsy tokony andeha ahita raha karaha regny hoe comédie be raha fa hita hoe fiainagnan'olo le raha fa tsy buzz tsy nino fiainagnan'olo le olo agny possible atomoagny amony tegna agnino faminazy mety sahiragna le raha tsy raha nifagnarahagna raha tsy raha nazahoany vola tsy raha tady vola afa lalagna baka zika efa mpagnano film X le olo tady vola anazy tany vila raha io fa io izy olo mpirody fa fiainany igny bon
tsy magnino fa le olo normal hitanao hoe anao mieritreritra amina za tsy manapaka raha volainao le magnagny zay mieritreritra fa raha fitiavako izy nanaovako raha io nefa le lehilahy amizay zegny bon tiagna hoe fa izy zay mieritreritra zegny fa fitiavako karaha ataony izy boka zagnano zay ty za karaha ataony za mizaha olo le olo victime agnatin'le raha izy tsy olo mosary zay izy tsy dia olo hoe za tsy vola izy olo miadagna fiainana karakory fa izy efa tsy agny zegny le pensée nany fa tsy antady mentalité nany fa tsy agny nefa le olo zay mbola mandinika agny fo zegny le raha avy amizay karaha ataony sagnatria volagna zo ty sagnatria-mbava hoe namontaigna azy igny le mbola olo nagnaratsy ravoravo koa magnasary malahelo ary trop feky karaha hitanao zegny za mahay mizaha réseaux sociaux karaha hitako zegny mitsy zegny le raha andrasan'olo ane le olo victime le olo agnatin'izy igny zegny tafagnano raha tsy tokony atao igny zegny le raha andrasan'olo après aminjay magnano malahelo hoe zala koa hene karaha igny courage la famille karaha zegny karaha zegny zay zegny le raha andrasan'olo nefa fa igny fa miala io fa inona aminjay fa miala io aminjay anao vomanegny na le raha tsy azoko amiziny olo ane tsy mavozo mifankaratsy misy olo ane hainao agnatin'ny raha hitana le olo possible hitratro aminao amarefaka mare le olo magnano commentaire tsy manjary za baka magnano karaha zay zava izy za zegny hitanao misy moment attaquen'olo hely baka amin'ny réseaux sociaux za zegny kofa tôjy le olo aiky tsy raha fa mamaly commentaire za miambigny zay tôjy amin'ny vraie vie igny baka ohatra mitôdy ambopo amin'ny 3 chemin io za mikaiky baka tsy maintsy baka ro tsy mivolagna io aminjay baka rô mahavy nisy tatrako baka nagnontaniako tsara volanko anao via za karakory doko hely ça va volanko ça va nitako za partagenao tamin'ny raha nandalo karaha zay volanko nino za mo tegna problème anao ndraiky za ro ne tsisy problème aminao ro ne tsisy problème aminao ro nagnontaniako baka hoe nino ma problème anao ndraiky za volanko hitako izy igny za anao volanko fa za mo fa misy raha ratsy nataoko anao volanko hitako commentaire anao ndraiky partagenao non izy igny baka tegna tsy za doko hely fa tanao nisy camaradeko zay baka namanzegny hoe tsy tomoniko agnarana olo natanitany sary hoe olo mirafy za nefa olo tsy mirafy za tsisy problème aminao zay olo samby mitady vola amikoafirana izy igny baka olo miasa ao de izy aminjay nivolagna aminaka atao va commentaire karaha zegny attaquentsika doko hely zay tsy mitombigny aminaka karaha fa za jo doko hely efa tsy agnano eky za igny voalohany sady farany za zao konditaly aminao agny za agnano karaha zegny hitanao le mentalité zegny tanjogna zegny tsisy tanjogna fa mila magnano mila raha karaha igny mila hoe raha michoqué anao ambeske anao tokizan'olo fo nefa anao tsisy problème aminany problème aminany tsary nagnino izy zay aminjay de nisy koa raiky olo tsary nandeha nitaly aminahy fa izy olo haiko de nagnano commentaire fa piasandreo amin'ny doko hely commentaire anazy capture eky ba olo miasa amin'ny doko hely ao maro miavonkavogna magnanjegny hoe rô tsy mahay mandray olo patati patata olo haiko olo avy aminay mandry tsara za haiko izy mipetraka ambopo mbola hitratro fô zahay za izy koa fatako baka za mikaiky anao magnontany mihitsy tsy maintsy za tsy raha ke hoe réseaux sociaux fiainana fandrasako am'le tegna fiainana avy tagna miseky avy tagna mandeha le fankahita agny baka tegna fiainana aminahy fa tsy réseaux sociaux io antsofika izy avy anao volaniko misy iny doko hely izy fa melomelo mbarany fa na za ndraiky tsy andeha mopo izy fa ifa ipaka ndraiky arakaraka degré ny débat io ndraiky baka avy any popoko nazy igny zay fa za magnontany tsainko igny zegny réflexe voalohany za magnontany nino volanko anao fa avy nandeha nitaly taminahy za tsara tagny fa camaradeko za va volanko capture anao za va za commentaire anao volanko anao karaha hoe mivolagna piasanaka tsy mahay mandray olo magnino anao fa avy nitaly tao za tsy tao fa za nazo etrehitra andeha tao de camaradeko nivolagna zegny nefa anao volagna commentaire volanko anao volanko nino ma tegna problème anao amin'ny asako za anao volanko mampiditry vola agnatin'izy io asa ino za tegna tianao atao volagna aminaka jo aminjay boko za ino le raha tianao ivoagna amin'ny piasako non doko hely diso za fa tsy mety raha nataoko anao tsy raha tsy mety raha ataonao fa tianao hitan'olo jiaby avy amintsika Sofia volanko hoe anao comme si hoe anao nitaly taminaka za de anao tsy afapo anao nagnino nefa anao volanko nataly araiko za na namafagneva tsy nataonao aminaka za ke ino aminjay za antony agnanaovana raha magnany tegna tsisy doko hely fa zira nalazalaza amin'ny réseaux sociaux de za nagnano commentaire fa za fa tsy agnano nino mamondy karaha zay za tsy miatako olo izy koa olo aiky za tsy mamaly amin'ny commentaire amin'ny Facebook za miambigny fô zay mbo hitratro fô marefaka mare raha mitovitovy fô toeragna pitraragna samby mbopo fankahita mandeha ohatra ndra amin'ny événement 67 amin'iny Chloé regny agny mbo fanojo fô avy aminjay baka anao volagna aminaka aminjay commentaire anao agny za magnontany za tsy amaly amin'ny commentaire zay agny zegny nina na za fa nisy lehilahy zay izy magnano tsy haiko izy na copie-coller jazz MC na zovy izy igny zegny ndraiky mba timonika eky parce que tegna navignitry za marigny izy à chaque fois izy za magnano raha misy attaque mandeha amin'ny réseaux sociaux izy tsy maintsy magnano commentaire négatif mahazo réaction be izy magnano commentaire ndraiky za tsy mamaly zavako
aiko izy mipetraka ambohipo za amin'izay mijotso amin'ny raha za mitondra tôbilina igny hitako izy mandeha lalagna volaniko lehilahy izy za tsy mavozo zegny ino mavozoako izy am tegna fiainagna baka zavako degré-ny commentaire anazy baka izy kofa lehilahy magnano commentaire manigny efa ataoko parmi n'olo sarisarim-bavy aminaka za zegny un vrai homme zegny hitako tsy andiditra amin'ny resaka malo nataly za jo sûr anao tsy andendiniky talinaka hoe raha tsy fanoritagna izy ty na zegny hoe anao zegny tsisy le tondiniagna zegny fa ohatra beuzin-draha mandalo ko mbola resaka taly zegny hitako vitsy lehilahy tegna hoe miditry be karakory izy amin'izay miditry fo za zegny efa izy efa tsy respecté kedy voalohany tsy fanikaiako edy volanko izy tsy nijano klaxonné ke amin'izay ataoko mary ambesa volanko ampangalako sisy tôbilina anazy zany agnatony izy nino za mo tegna comme commentaire anao amin'ny réseaux sociaux za mikasiky za ino ma problème anao ndraiky za diko hoe tsisy zegny sady mandeha fo izy après nigny tsary nagnano commentaire koa na buzz karakory ampageko za fa tsary nahita dikan'zegny izy io asa zare tohita ho za asa toe remarquable atao sary misy vava amin'ny réseaux sociaux asa nino fa nefa ndraiky izy aminagna ho za izy ko olo haiko magnano commentaire ohatra raha nandalo buzz tegna maro olo hay miditry commentaire tsisy asa olo volaniko tsy mitovy za fa izy koa hitako amin'ny vrai vie zala za magnontany agny mihitsy zegny anao agny mihitsy za mamaly fa za tsy andeha malivaly gazety mato za mamaly gazety na mamaly nino olo tsy haiko izy de amezako explication parce que agnatin'ny lohako zay za tsisy moment ndeha hitavako izy na mety hitako izy amin'ny lalagna agny tsy haiko de amezako explication sahaza anazy izy hoe zegny raha mandalo fa anao izy koa olo haiko fankahay zegny hoe tsy mahazo explication amin'ny réseaux sociaux fa izy lerany izy hitako za magnazava aminazy agny zay ro ifagnazava ary magnazava tsara nefa ro mavozo amizay bon doko hely de raha agnontaniako magnaraka amizay zegny hoe bon jetsy question fa amin'ny hita amin'ny sujet tsika voalohany tseniko zay surtout zay tsy haiko magnangy zegny ino zegny hoe mba hoe na afatra na conseil io tsy haiko edy hoe afatra na anatra na conseil zegny afaka hoe mba volagninao zegny fôtony anao mbola tsy haiko magnangy mitovy rô tsao mba hitandrignesandreo hoe fa ino zay le raha tokony ataondreo zay mba ievitena le raha volagnitsika teo fa resaka vola io zegny tsy toy fozo fa avô mitampoko be zay fitapahany izy zegny koa fiaragna amin'olo misy vola io zay ino zay le conseil mba azonao amezagna rô tsendriky zegny ninagna conseil ho an'ny tsy haiko magnangy izy ndraiky fa hitako maro magnaraka zegny fa ho an'zay mbola tsy agnatiny zegny midira tadiava vola apara anao koa fa nazo lehilahy misy vola ataovy lara ampamegna niany zany azo 10 millions d'ariary na 3 millions d'ariary na 4 millions d'ariary ataovy agnatin'ny emploi du temps fiaignana anao iasa quel que soit asa na magnano départ avantragnonao anao na départ karakory na ankilifahan'olo na agnarany fogna vadim-bazaha agnarany fogna miaraka amin'ny lehilahy misy vola nefa mbola mitady vola aza jirigna tadiava fo vola fa fankahita ho après 2 ans agny koa anao magnano vengeance nao fa azo mamaly iony io zay quel que soit tady vola atanao tiana mo mitaly ato doko hely mianara mitaly magnano formation tiana raha hafa magnantogna zay raha tiana fa mitadiava asa quel que soit tsara anao ohatra moa zegny tsy tapaka mandrakizay araka le eritreretinay volana sabonao fa misy asanao apara anao managna volanao tsara kitihinao izy igny fidiram-bolanao fa volanany fo hoaninao bravo na amin'igny tegna jackpot fiaignana anao hoe vola tady volanao mikajy anao mihinagna volanazy fa izy igny koa tapaka araka le volagninay ato anao fa misy kajiagnanao ary tsara kajy igny fogna iagnana fiaignana tsara miova hitan'olo izy igny koa nga miasa misy doute amin'izay olo izy ma miaraka amin'ny lahy misy vola sa miasa izy asanany izy io zegny hoe lasa sahiran'olo tia raha jiaby zegny afatra fa io zegny tsy maintsy tapaka fo zegny io tsy maintsy igny araiky avô koa zegny le conseilnao koa zegny amin'ny jeune couple zegny mba tsy isiany mba hoe not resaka nudité io fa io boka fa tsy voatana io fa tsy voatana fa ino zegny le conseil zegny mba afaka amenao koa jeune couple surtout zegny le gnagn'olo misy influence zegny mba tsy ho tatrany raha mahazo indikatalina io zegny za tsy vola raha nataony ratsy tsy agny fa hitantsika raha jiaby mandalo agnatin'ny réseaux sociaux ao zody ia ninahagna ndraiky conseil atsika izavavy mbala Madagascar atsika Madagascar mbala maro raha tsy zakany saignintsika to tegna maro aza magneky hoe fô
zy tia zah zy ngalavady zah zy magnanjany hony riseny lahatra agnano zao azo magnano zavave tegna zabeky ko tsy raha rehefa niteraka folo vadiagna folo tagno na ino aza magnano fa hitantsika raha navoa vavintsika jiaby taloha regny za tsy nenagnizy raiky fa jiaby taloha regny atantsika anatra atantsika leso atantsika hoe igny zagnahary tempatsiaro anantsika hagnano zigny no moaly afa igny zagnahary nanetetrenao hoe tsy manjary azata igny zegny ninahagna hoe ataovy anatra tsara fogna anazy zegny mandindy agnatin'ny tokantragnonao agny hoe za tsisy resaka raha magnanjegny mandeha agny quelque soit olo tsy avita imenantsy ana satria le raha tsisy ana heureuse anao amin'ny couple ana fa mbola tsy zakantsika Madagasikara fiainagna magnan'igny donc azata le olo mbola tsara nagnano azata ana kofa nagnano fafa ko misy agnaty téléphone na vadina idiro mot de passe fafa ataovy fitako skiya na mamafazo afo zaha fafaiwa na tsy na oby voisine zaha fafaiwa zany antra avy aminahagna aza magnandra magnandregny de ko misy raha magnandregny amin'ny raha vavintsika sasany après igny mbolo zavavetsika tombo zany nangataka zegny légende natako ka izy efa nandeha buzz be ka koa partage naref tsy fankahitagna hoe raha nisy watako solidarité féminine fo raha iko hela tonga amitsika Madagasikara to atsika zany tsara mbo monsieur maître hoe en place ny le holo izy zavavinampolo nandimampolo zy wa mamparary fofo au moment izy mbo marary igny tsika mbo hitambatra isoutenir izy leranizy hitana amin'ny vrai vie agny agny namandatsy azy izy kofa hitanazy aletany olo tokony volagny fa mbo amin'ny réseaux sociaux tsy haintsika ny amaregny afaka amaregny ino raha azo le zanak'ologno ino raha mety ahazo azy tsy tsika antragnontsika to tsika maminavina izy agny hoe sambatra fogna izy raha ataony boaka nefa tsika tsy au courant de mangataka zegny amitsika jiaby mankasitrika mankateligny Dokoel boutique zegny regny nareo koa raha Dokoel jiaby fa za mbola misy raha fitiako agnontaniagna izy ndraiky fa raha ndraiky tiako valianao magnaraka fo Dokoel fa izy koa zegny lehilahy tianao zegny anao menacé nisaraka anao koa tsagna mia izy raha fa za zay tsy tiako valianao reo fa tsika mbola agnano teteky andeha koa misy isanareo jiaby ciao Akomba sary vaovao ary endrika miavaka rehefa mitafy azy ianao mampisongadina amin'ny fitiavanao ny firenena sy ny kolontsaina malagasy. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. You know